xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Wankeb' aj Griego sa' xyanqeb' li ke'taaqenk aran Jerusalén chi loq'onink sa' li ninq'e. Ut eb' a'an ke'jilok chi xk'atq laj Felipe, a' laj Betsaida re Galilea, ut ke'relaji ru. Wa', tqaj rilb'al ru li Jesus. Laj Felipe koho chi xyeeb'al re laj Andrés, laj Andrés ut laj Felipe koheb' chi xyeeb'al re li Jesus. Li Jesus kixsumeheb' ut kixye: Xwulak xhoonal naq taanimaaq xloq'al li K'ajolb'ej. Relik chi yaal ninye eere, wi li jun t'orol chi triiw nat'ane'k sa' ch'och', ab'an ink'a' nakamk, jun ajwi' chirib'il nakanaak; ab'an wi nakamk, naab'al li ru tixk'e. Ani naxra li xyu'am xjunes rib', taasachq chiru; a'ut li tixtz'eq chirix xch'ool li xyu'am sa' li ruuchich'och' a'in, tixk'uula a'an cho'q re li junelik yu'am. Wi ani naraj k'anjelak chiwu, chinxtaaqehaq ut b'ar wanqin laa'in, aran ajwi' wanq laj k'anjel chiwu. Wi ani taak'anjelaq chiwu, taak'ehe'q xloq'al xb'aan li Yuwa'b'ej. Anaqwan nayot'nak li waanm, ut k'aru tinye, at inYuwa'? Chinaakol chiru li honal a'in. Ab'an a'an aj e naq xinchalk, re li honal a'in. At inYuwa', chanima xloq'al laak'ab'a'. Toja' naq kichalk jun xyaab' kuxej sa' choxa. Ak xinnima xloq'al ut tinnima wi' chik. Eb' li tenamit li wankeb' aran, naq ke'rab'i a'an, ke'xye naq kaaq li x'eek'ank, junch'oleb' chik ke'xye: Jun ánjel x'aatinak rik'in. Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Moko cho'q we ta naq xchalk li xyaab' kuxej a'in, cho'q eere b'an laa'ex. Anaqwan taaraqe'q aatin sa' xb'een li ruuchich'och' a'in. Anaqwan laj taqlanel sa' xb'een li ruuchich'och' a'in taakute'q chi najt. Ut naq laa'in tintaqsiiq sa' xb'een ch'och', teb'ink'am chaq chixjunileb' wik'in. Kixye a'in re xk'eeb'al chi nawe'k chanru naq taakamq. Raatin li Qaawa'. Aatin.